goodbyes. You're sick of Saturday nights when I call you. You ain't got time for two. You say you waited for hours. What if I told you? You know, see you tomorrow. You can say your last goodbyes. I never take what you say from the bottle. You're looking sideways, but how am I the one to blame when you're distorting pictures? Calling my name. You're looking sideways, but how am I the one to blame when you're distorting pictures? Calling my name. I see what's next, the details and text, and they see me stressed. Less I care, less I care. Figures in the wind, roll them in, roll them out, when the faded skin, overruled by the crowd. Figures in the wind, roll them in, roll them out, when the faded skin, overruled by the crowd. Figures in the wind, roll them in, roll them out, when the faded skin, เมื่อกี้ไม่มีว่าโกหกหลอกลวงพ่อแม่ใช่ไหมแต่ลูกไม่เคยโกหกหลอกลวงนะเด็กรักแม่แกล้งแม่ Figures in the mirror, roll them in. Perfect color dripping right up off my skin. Roll them out, silver color, let them in. On the dial, tell your friends, give me something, play pretend. Pink and white, my favorite sin. Take a look. Watch yourself, don't get too close. I done shook these free. Body blows, let's underlay the adios. Just turn the knob and tell them kids to listen in. Cause pink look white for the hell of it. Looking sideways, but how am I the one to blame when you're distorting pictures? Calling my name.ไม่เอาขอตั้งมาชีวิตดีตั้งแต่ถ่ายคลิปมาครับผมยังไม่ได้เปิดคลิปเลยผมโอเคครับผมขอกราบสวัสดีชาวไบเกอร์ผมในอาร์ตเองครับตอนนี้ครับผมนะเรามาอยู่ที่สุพรรณบุรีครับผมที่อำเภอสองพี่น้องนะครับเรามานั่งชิวๆที่ริมคาเฟ่อ่านชื่อแบบก็ตอนนี้ครับผมอยู่ที่บ้านริมนาคาเฟ่ครับผมนะเป็นร้านอาหารบวกกับร้านคาเฟ่ครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ผมอยู่ฝั่งคาเฟ่นะฮะบรรยากาศก็ตามที่เห็นเลยครับผมก็จะมีทุ่งนาแบบกว้างผมกี่ไร่ก็ไม่รู้นะฮะกว้างมากครับผมนะฮะแล้วก็มีลมโกมานิดนึงนะฮะแนะนำว่ามาตอนช่วงบ่ายๆครับผมนะลมมาแน่นอนครับผมตอนนี้ผมสั่งกาแฟไปแล้วผมรอกาแฟมาก่อนแต่ก็กินชิวๆกันนะตรงนี้ I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to โอเคผมนะหลังจากนี้ครับผมเราก็จะมุ่งหน้าไปที่บ้านเกิดของพ่อนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะผมเส้นทางที่เราจะไปผมจากบ้านริมนาครับผมนะฮะจากถึงบ้านเกิดพ่อนะผมก็จะตกประมาณอยู่ที่30กิโลนะครับก็ใช้เวลาประมาณ19 นาทีครับผมนะก็มุ่งหน้ากันเลยนะครับผมซึ่งบ้านเกิดของพ่อผมเป็นเขตชุมชนคนจีนครับผมก็จะมีโรงเรียนที่เป็นเกี่ยวกับคนจีนนะครับผมชื่อโรงเรียนชิวคิวอะไรสักอย่างนี้แหละครับก็ผมบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดเนาะก็เป็นเขตชุมชนก็พ่อก็ย้อนความหลังว่าเราเกิดมาตรงนี้นะมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ประวัติอะไรมากผมก็จะชมคลิปกันต่อเรื่อยๆกันเลยนะครับ
wanted to end things like we did. I'm sorry for all those promises I made you that I couldn't keep. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to? Why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to? Why don't we go back to your bed?โอเคผมนะหลังจากตรงนี้ผมเป็นคลิปในพิพิธภัณฑ์เมืองมังกรนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมก็ต้องเสียค่าเข้าไปนะใครอยากดูหรือว่าอะไรก็สามารถไปที่นั่นแล้วก็เสียค่าเพื่อรับชมกันเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ตั้งแต่ต้นกำเนิดของจีนจากผานกูนะฮะจนถึงณปัจจุบันนะครับผมใครที่อยากชมนะฮะก็สามารถเข้าไปชมกันได้เลยครับผมที่พิพิธภัณฑ์เมืองมังกรนะครับผมหลังจากนี้ก็เป็นวิดีโอเล็กๆน้อยๆแล้วก็ถ่ายรูปเล่นนะครับผมโอเคครับรับชมเลยครับ Vamos 1, 2, 3, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven. Sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres, sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz. Recuperé la fe cuando yo a ti te vi, mami. Bailabas como un ángel, me acuerdo de ese party. No lo hacías despacito, no eras como Daddy, eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari, alright. Hermoso y con timidez me gusta, y con esa sencillez que asusta. Sabes bien cómo es que es combi completa de cabeza a los pies. Sin effects, mami, yo te entono, te subo el pitch y te derrito el cono. En mis historias siempre te menciono, pa' esa reina necesito un trono. Sin effects, mami, yo te entono, con esos besos chica me emocionó. Con tu cuerpo y tu nivel, quieres otra vez. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz. Vamos 1, 2, 3, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven. Sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres, sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz. Inicio, el futuro, bebé, ya tú sabes.